Y tip ffitrwydd gen I chi heddiw, eto, defnyddio'n ffrind gorau y drws, ydy defnyddio'r drws fel rhyw fath o wrthiant, a ydych chi'n mynd i wthio'ch dwylo yn erbyn y drws a jogio y pengliniau mewn, yn tynnu'r bottom ball mewn yn rili dyn. Os ydych chi eisiau gweithio ochr stumog, chi eisiau jogio ar ongl. Dwi'n gwybod yn iawn bod cost bywyd yn mynd fyny a fyny a fyny, ac yn enwedig ar ôl dolig a blwyddyn newydd bod y coffarth chydig bach yn bryn. Felly, I helpu chi gyfiawnhau, dylsech chi ddim gorfod cyfiawnhau edrych ar ôl eich corff a'ch iechyd, I chi gael gyfiawnhau y gwario, dwi eisiau chi gadw dyddiadu'r gwario. Felly, I chi ffindio rhywle 20 neu 25 punt am aelodaeth gym, achos dyna faint ydio y dyddiau yma, neu 30 I 40 punt yr wythnos am hyffordraig personol. A cofiwch, buddsoddiad ydy hyn, mae o werth o, iawn?